NgesiXhosa ibizwa i-Black Opal True Color Soft Velvet Finishing Powder. Ndine-hooded eyes ke mna ke guys. I-hooded eyes zezi ingathi apha kule ndawo ye-eyelid kukho Ooh. Wow. Mandiyeke mani guys indaba ye-hooded eyes, niyazibona mos hooded eyes zam. I-fold ke mna ke lizembe. Xa uayina ibhlukhwe mos kuthiwa lizembe. So i-crease lizembe lemehlo. Hi you guys, welcome back to my channel. It's me, Sboro. Today I'm back with another video. I am back with a makeup tutorial. However, I'm going to do it in my home language, which is Xhosa. I really hope you enjoy this video. This is probably the last thing I'm going to say in English. Going forward, I'm going to do everything else in Xhosa. So I hope you enjoy this video, whether you speak Xhosa or not. I really hope you enjoy it. And I will link everything down below that I use throughout the video. And yeah, don't forget to comment, like, share, and subscribe. Bantase, nansi ke ivideo bekudala ndifuna uyenza, which is le video ye-Xhosa makeup tutorial. Ndiyathemba nizayonwabela, baniyayithanda, cofela bhontsi. And if ke anikho subscribed, nicofe no subscribe button apha ezantsi. And nje, it's a fun video. Wow. It's a fun video. I hope ni enjoy. Kudala ndifuna uyenza le video yesiXhosa, ndibabonile omihlali nozuziwe beyenza, ndiqomba hayi nami ndizakwazi uyenza, but ndimane ndisoyika ndiqomba yhu andizuwazi onke la magama. So niyonwabele ke guys, nixele nabanye, nixele itshomi, ninikorekishe guys please apha ezantsi for amagama endingawaziyo, because manintsi amagama endiqomba ndiyawaqweba okanye andiqinisekanga ngawo, but enkosi kakhulu ngobukela. Alright guys, amashiya wam ndiwenzile njengoba nibona, kodwa ke andiwenzanga kwikhamera ngoba ayasokolisa mana amashiya xa ujonge ekhamereni. Kulula uwenza xa ungekho kwikhamera than xa wenza ukwikhamera. So ndiwenzile. If ufuna uyazi uba ndiwenza njani amashiya am, ikhona ividiyo endinayo, ndizayifaka apha ilink yayo kwi-description box so that uzokwazi uyozibukela ufunde nawo ukwenza amashiya. Ndizosebenzisa kakhulu i-eyeshadow, kodwa ke izawuba khona into ekhoyo apha kwii-eyelids zam. Ndizawuqala ngosebenzisa i-concealer yam yakwa-LA Girl Pro Conceal, umbala lo endiwusebenzisayo ngu-Fawn. Ndizayiqaba apha kwii-eyelids. Ndikhe ndayicinga ukuba yintoni kanene ii-eyelids ngesiXhosa, because before ndiyiqale le video kudala mna ndicinga uba at least uba ndingakwazi ubiza all the parts of the face ngesiXhosa, then ndizoba right. Yho, hayi ndistakile shem kwii-eyelids. I'm like, ii-eyelids, eye limehlo, lids sisiciko, but ke nyhani nyhani sisiciko mos ii-eyelids semehlo, honestly speaking. But obviously it's not called isiciko semehlo. Eyelids, I don't know. You guys let me know what the eyelids are in Xhosa. Kodwa ke njengoba bendisitsho, ndizawuqaba uFawn, ikhala nguFawn apha kwi-LA Girl Pro Conceal kwii-eyelids zam. I-concealer iyanceda uba uyifake kwii-eyelids xa uzawufaka i-eyeshadow, enzela uba i-eyeshadow okokuqala ii-eyelids zakho zizawuba ngumbala omnye, and then i-eyeshadow yakho izawuhlala kakuhle kwii-eyelids xa ku-even iyikhala eyi-one. Ayifaki kakhulu ke, andazi njengoba kweli cala ingathi ndiyifake kakhulu. Just kancinci kwii-eyelids zonke ngolu hlobo. Xa ugqibe ufaka i-concealer yakho apha emehlweni, usebenzisa isponge enzela uba uqinisekise ukuba uyifake kakuhle and iyatshona apha kwi-eyelid. Qho xa ufake into eyi-cream kwi-makeup kufuneka uyisete. So ndizawusebenzisa apha i-powder yakwa Black Opal. Igama lale powder kuthiwa yi-True Color Soft Velvet Finishing Powder. Umbala endiwusebenzisayo ngu-medium. Kancinci guys, kancinci. Uzothatha ibrush yakho ufake ke ngoku enzela uba isete. Uyabona njengoba xa usenza ijeli udla ngoyifaka efrijini isete. Ngoku siseta i-concealer yethu ngale powder njengolu hlobo. Kuba siza kwenza into e-natural, ndizawusebenzisa le palette. Le palette le yase-Switch Beauty ibizwa ngo-Slays for Days. Inemibala e-natural, like earthy colors kanje, yabo. So akho nto igqame kakhulu. Ewe bakhona orange kodwa ke it's still earthy colors. Ndiza kusebenzisa u-orange lo ulapha esiphakathini kwi-crease yam. I-crease ke yile kutheni ndingayazi uba yintoni i-fold. Ndizawufaka yena ke lo orange apha kwi-crease. Kuthiwa yi-transition color ke le nto xa uyifakayo. Ngulaa mbala uzodibanisa yonke eminye imibala. So u-orange lo ungavela uzibuza uba ungena phi ke ngoku le umbala, kodwa uzomogquma mani lo orange ekugqibeleni, and then yonke imibala oyifakayo izawudibaniswa kakuhle ngulo orange or lo mbala uwufakileyo ke kwi-crease. Mandithathe lo brown, thathe brown lona, ndizamfaka kwi-eyelid yonke. Ndizawusebenzisa ngubronze lo xa ndizicingela lo mbala. And then ke ngoku ndiza kublenda. Ukublenda kuthini? Amanye amagama ndingangawazi kodwa ke ndiza kwenza umzekelo uba ublenda yinto efana nantoni. Andazi uba kuthiwa kuthini ublenda ngesiXhosa, kodwa iyafana uba if bekusithiwa ndenza into, mandithi bendisenza iti, ndiyazamisa ke ngoku, sendigayile iswekile yam, iti ikhona nobisi lam lukhona uba ndifake ubisi, ndiyazamisa ke ngoku uba yonke into idibane, ndenza loo nto. Kuthiwa kublenda ke loo nto nge-English. Kuba ndizawufakela imisebe engeyo yam, imisebe e-fake ethengwe from China, nyhani zezaseChina guys, nazi. Ndandiziode ekhompyutheni kwiwebsite ekuthiwa kuse-AliExpress. Wow. Yo guys, ndandiziode ngo-April, ndizifumene ngubani ngoku? NguNovemba, ndizifumene ngo-October. And ngoku andiqinisekanga ncam ngazo, ndikhe ndazama ukuzenza, uzifaka just nje ukuzibona kakuhle, ndingayi kwandawo. Ndinee-glue ezimbini zemisebe. Enye iglue endiyithanda kakhulu efaka kube transparent ingabonakali, akhange ncamathelise tu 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 tu. And then ndinayo enye iglue, ndazama yangathi ikhona into eyenzekayo, kodwa nayo andiyithembanga uba iza kusebenza ncam. But ke sizawubona ngoku xa sendizama ukuzifaka uba ziyafakeka na. And zintle kanjani guys? Cela nijonge this one, ibizwa F37. Uyayizibona? Ngu-F37 le. Ibiyayi-cheap, ngu-F41 lo. Zazi-cheap njani kulaa website ndandithenga kuzo? Lena ngu-F43. F43, and then nazi ezibendikhe ndazama ingathi zezona ndizithandayo ngu-F23. Ndabona abantu abanintsi ke apha ku-YouTube beyibonisa le website, not abalapha eSouth Africa qha, nabanye ezinye ii-YouTubers all over the world. Ndibona uba yeyi iyanconywa le website. So bendingafuni tu uyicancelishe i-order yam because ndiyayazi uba i-delivery esuke eAliExpress eza eSouth Africa ithatha ixesha. Ndiphinde ke mna ke ndibe semthatha, izawuphinda ithathe even more time. So ndibe nomonde kakhulu. So by the time ndizifumana Bendiqonda uba ya benditshile uba imali yam andidlalisanga ngayo zizawufika. Zifikile ke guys, nazi zafika zafuna uncamathela. Ndatyhafa ke ngoku ndazifaka edrowini. So ke namhlanje ndiyaphinda ndiyazikhupha kwakhona. Ubasebenzi mntase ndizawusebenzisa ezinye zam because ke imisebe ndiyayithanda mna xa ndifake i-makeup. Inika laa nto mani. Xa ndizawufaka imisebe ke ndiyathanda ukuba ndilayine. Jonga umntu uphele ethintitha guys ngoba kaloku ndiyacinga. Xa ndithethayo ndiyacinga. Ndizowuzoba umgca ngele liquid eyeliner. Le liquid eyeliner le yakwa Essence ibizwa Essence liquid eyeliner, liquid ink eyeliner, waterproof ne. So kuba ndizawufaka le misebe le ningeyo yam, ndiyathanda uba ndizobe umgca apha ngaphezulu apha kwi-eyelid yam. Enzela uba xa ndifake le misebe ingeyo yam ingazubonakala ncam ukuba ndifake ndawo. Xa ufaka i-liquid eyeliner awuyibambi kanjena, uyibamba ngecala. Umgca wakho azobeke kakuhle icala lebrush le, uze nayo ke ngoku uyitsale kanje. Alright ke guys, ndigqibile ngamehlo am nge-eyeshadow kanjena ne-eyeliner, and then ngoku andizuyenzela apha ekhamereni ke imisebe lena, andizuyifakela apha ekhamereni kuba nayo iyasokolisa xa uyenza kwikhamera. Ndizawuyenza off camera and then ndibuye ngoku ndizonibonisa xa sendiwafakile. Ngethemba ke kuba la ndiwakhethileyo ase-AliExpress aza kuncamathela. Okay ke guys, niyabona ndifakile imisebe yam nantsi, ndifake off camera njengoba benditshilo. Hey, incamathele guys imisebe yaseChina. Bendicinga uba ayizuncamathela kodwa nantsi ke niyayibona. Ndizawuprima ke ngoku ubuso bam, ndizawuprima nge Maybelline New Baby Skin Instant Pore Eraser. Iprimer uyifaka ngaphezu kwe-sunscreen or ngaphezu kwe-moisturizer yakho, which is izawusebenza njenge-base for uba ubeke i-foundation yakho ngaphezu kwayo. So nantsi iprimer yam, niyayibona it's all izigugele wethu, imdaka nalapha ngaphandle and iyaphela shems. Yonke into yam ephelayo ke guys, niyazi uba andiyithengi, ndilinde i-Black Friday. Ndiyi-bargain shopper yamanyani ke mna ke, andidlalisi. Iprimer ke lena yokwenza ii-pores zakho zibe ncinci, and ke mna ii-pores zam zivulekile kule ndawo apha ngasehleleni nalapha esilevini sam nasesibunzi apha ngaphezu kwamashiya. Ezi ndawo ezi zindawo ezidinga iprimer. Uyayeka ke iprimer kancinci nje ikhe ingenisise kakuhle apha kwiskin sakho. Xa ufuna ukogquma iindawo ezimnyama apha ebusweni bakho, usebenzisa i-color corrector e-orange. Ndiza kuyifaka ke ngoku i-link yevideo yam apho ndandibonisa uba ndi-color corrector njani apha ezantsi. So le part ndiza kwenza fast, fast, fast. Ndiza fast forward apha xa ndisenza lena. Kodwa ke xa ufuna uyibukela in depth, ufuna uyibona nzulu ukuba ndiyenza njani le nto yo-color corrector, then ke ndicela uzibukele loo video, ndizayifaka ilink apha ngezantsi. Indawo engakhange ndiyenze phaa kulaa video yam ye-color correcting yile yokuba ndifaka le concealer orange ku-concealer, and then ke ngoku ndiphinde ndisebenzise i-concealer ebufana nolusu lwam, enzela uba yogqume le i-orange because iyavela ngamanye amaxesha ngapha kwe-foundation and ayibukeki kakuhle. So ke ngoku uzama ukwenza yonke into ibe iblende, okwakuzamisa kweti blend, thetha loo nto. So ndizawufaka ke ngoku le. Uyayilinda ke i-concealer yakho ye-color correcting ikhe yome, enzela bungathi xa ungena nge-foundation yakho ke ngoku ufike uphinde uyimuve nge-foundation. Sebenzisa isikakhulu i-foundation yakwa-Kryolan. Nantsi, umbala wam apha ngu-D13 kwi-Dermacolor. I-foundation ke uyayiphusha, uyityhalela apha ebusweni bakho uba mayingene. Ndizayiseta ke i-foundation yam ndisebenzisa i-Yardley Absolute Translucent Loose Powder. Ndiyayithanda ke le translucent powder. Ndifaka nje ubuso bonke, ndiyayipresa nje apha ebusweni bam. Ingakumbi kwezi ndawo ndizaziyo ukuba yingxaki. Alright, ngoku into elandelayo endizayenza kukuthi contour. Guys, andifuna uyicinga uba kuthini ucontourisha ucontourisha, yeah. To contour is to contourisha. So contourisha impumlo yam ngepalette yakwa Makeup Revolution, ibizwa Iconic Lights and Contour Pro. Nantsi, ndicinga mhlawumbi mandisebenzise lo. Eni lakho wehle ngempumlo uzoyibeka apha esiphakathini. Kungcono ungavele uyitsale kanjena ibrush yakho. Yithi chu ngayo umathi uthi chapha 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 chapha, wenze udrawe iline yakho kakuhle kanjalo. Ukhontorisha indawo ofuna uzenza zibonakale zincinci okanye zi-chiseled. Uyabona mos into xa i-chiseled ke ufuna ukwenza loo nto, and then i-highlighter yona uyifaka kwindawo ofuna zigqame zibonakale. So ngoku siyachiselisha just uba impumlo yam bengathi ithe. Enye ke indawo esizawuyithi contour kulapha esidleleni. Uthatha ke kwala laa mbala bendiwufaka apha, lo wepowder bendiwufaka apha empumlweni, uwufake ngoku apha esidleleni kanjena, wenza uba ibe ngathi izidlele zakho noko zithe. So uyithatha from apha endlebeni yakho phezulwana noko wehle. Ngoku siza ku-highlighter, siza powder highlight with, sawubuyela apha kule Yardley Absolute Translucent Loose Powder. Ndiyayithanda ke yona. Nangona ekuqaleni ngoku ndandisandoyithenga ndandingaqinisekanga, ndiqonda yho imhlophe le nto for ubuso bam, inoba yeyabelungu, ndenze ntoni, ha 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 ha. But ke I was wrong. Ngoku ke xa sizawuhighlighter ndisebenzisa isponge. Sindilahlekile esi bendisebenzisa ekuqaleni, so ndisebenzisa esi isponge. Nalapha sithatha nje kancinci, siya-highlighter mos. Uhighlighter nje, ndizawu-highlighter kule ndawo, ndi-highlighter nalapha esiphakathini sempumlo, nalapha ezantsi kwamehlo. Zezi ndawo ndifuna zigqame. Apha izawunceda yenzele uba ubuso bam bethi bekanje. Okay ke guys, and then asibake, asibhaki, kuyabhakwa nobhakwa ku-makeup, kodwa ke asibhaki. So sizawususa ke le powder, uzawusebenzisa nje ibrush yakho ye-powder, Uyisuse le powder le eyifakileyo. Thatha ke ngoku i-setting spray yakho, lena yile yakwa-Avon, ibizwa ntoni? Mark Magic's Prep and Set Spray. Just ukuba noko kuphele laa nto ibupowder. Ngoku sofaka iblush kule ndawo yesidlele. Yho, khange besatsho, lena yakwaMaybelline New York, ibizwa Master Blush Color and Highlighting Kit Palette. And then ke ngoku kwalapha kule palette ndizawusebenzisa lo mbala lo wokuhighlighta, ndithi highlight apha ii-inner corners of amehlo am. Iyawagqamisa wethu amehlo loo nto leyo, so funa nje ukugqama kwezi ndawo. And then ke ngoku ndizawuhighlighta nale ndawo yalapha emlonyeni, kuthiwa yi-Cupid's bow xa ibizwa. Nayo ke iza kugqamisa. Ndisebenzisa i-highlight palette yakwa Switch Beauty, ibizwa Glowgasm palette, ndiyithanda kakhulu. Qha ke ngoku kunayo indawo ngathi iqhekekile. Ndizohighlighta ke ngoku ubuso bam. Xa uhighlighta ezi ndawo bezizawubethwa lilanga kakade naturally, noba ubuzifakele ivasilina yakho. Xa uphandle elangeni, ezi ndawo, which is apha, your upper cheeks, I think, and then nempumlo yakho, bezihlezi zizawuvele zishayine kunezinye iindawo. So ndizawusebenzisa lo mbala bendithe ndiyawuthanda kule highlighter. Sogqiba nalapha empumlweni. Iyandibona guys, ndisashaya empumlweni. And then nale ndawo yempumlo. Ndizawufaka i-lipstick yakwaMAC, ibizwa ngoRuby Woo. Wonke umntu uyayithanda, umbala wayo ubomvu. Ndizawulayina kodwa kuqala ii-lips zam nge-lip liner yakwa-Essence, ibizwa Ready for Red. Nantsi yona, benango uRuby Woo. Alright, ndigqibile ke ngoku apha ebusweni. And then ke ngoku ndithanda uvele ndifake i-powder yam lena yakwaMAC, nguStudio Fix, in umbala wam ngu-NW43. Okay, so ke ngoku ndigqibile ubuso bam, ndizabuseta ke ngoku ngesi spray bendikhe ndasebenzisa ekuqaleni sakwa-Avon, Avon Mark Magic's spray. Ndiyenzile ke ividiyo yam yesiXhosa, sifikile ekugqibeleni kwayo. Into nje inye into eshiyekileyo, mandithwale iqhiya yam yesiXhosa njengamXhosa lo ndinguye. Ndizayibopha ndisebenzise ayizo straight pins guys, ezi zingacu zezokubamba iqhiya yakho ingawi. Nantsi ke guys iqhiya yam yesiXhosa, ndiyithwele njengentombi yomXhosa. Just to finish off the traditional look, bendikhe ndaya emtshatweni ke bendinxibe kanjena. Ndizawufaka ifoto neesista zam sinxibe imibhaco, sibahle kakhulu. So ndiyathemba ke ndizamile ukuthi redo la look yangalaa mini. Ndifake amacici am off camera, ayasokolisa nawo ukwafaka on camera.